guys, jadi kali ini aku mau bikin slime dari clay lagi, part 2-nya ya. Jadi aku habis pulang sekolah dan aku pilih diri aku sendiri yang mana ya. Coba kita susun. Ini sisanya udah aku buat ya guys, dan aku udah simpen. Jadi maaf ya agak. Dan ini cap cip cup kembang kucup, yang mana aku pilih kuning guys. Kita singkirkan. Ini kita buka ya. Susah banget guys kalau buka clay ya. Nih part 2-nya ya. Dan kalian gak request, jadi aku yang bikin kalian aja deh. Belum apa-apa ada lengket guys tuh. Belum apa-apa kok udah jadi ya. Udah jadi slime. Aneh. Dan ini kalau cair tuh bisa ditambahin clay yang lain guys. Tapi kecampur warnanya. Tapi gak apa-apa deh. Ya ini kecampur sama yang di meja nih. Nih udahlah gak apa-apa. Pertama aku kasih air sedikit demi sedikit, lanjut aduk-aduk sampai merata. Ini gini aja udah jadi tuh. Udah jadi, aneh loh. Belum dikasih sabun, belum dikasih air lagi. Nah, ya itu ya. Tuh, enak, udah jadi loh. Tuh, belum apa-apa udah jadi. Karena teksturnya ada yang keras, ada yang lembut guys. Kita kasih sampo atau enggak sabun ya, terserah kalian. Aku adanya sampo. Soalnya sabun kan buat mandi ya. Tambahin lagi. Nice. Udah. Stop. Udah. Lanjut kita aduk sampai merata. Aduk sampai merata. Dan ini tuh kalau misalnya cair atau enggak lengket di tangan tuh bisa ditambahin clay yang lain ya. Jadi gak usah panik semuanya, gak usah panik. Nah, tuh. Ini udah jadi loh. Tapi masih kurang air lagi. Aduk sampai merata ya. Tetes aja dulu ya. Terserah kalian ya mau buat dicairin dulu claynya terus dikasih sampo. Udah jadi. Kalau aku sih kasih air terus ini gak dicairin claynya. Kalau ini dicairin ntar malah jadi susah guys. Aku aja kalau ini dicairin aja susah dikendaliin jadi slime. Aduk aja ya sampai merata. Oh my god, aku aja. Ini belum jadi aku udah seneng loh. Seneng. Tuh ada butir-butir kayak gitu loh. Oh my god, jadi dong. Lihat deh. Jadi. Aku bikin cloud slime guys. Yang kayak awan-awan gitu nih. Tuh, aku bikin cloud slime. Tuh, aku bikin cloud slime maksudnya. Iya, cloud slime ya. Oh my god, maaf, kena kalian nih. Tuh, jadi bener-bener cloud slime banget sih. Oke guys, segitu doang ya videonya. Jangan like, comment, dan share. Bye bye.